Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-nia família. Ohin ita-nia reflesaun, meditasaun kapás tebes. Ha'u konvida ita-boot sira hodi loke imi-nia Bíblia iha Kedua Raja-Raja, kapítulu 4, versíkulu 1 to'o versíkulu 7. Kedua Raja-Raja, kapítulu 4, versíkulu 1 to'o versíkulu 7. Ita-boot ne'ebé iha Bíblia, ha'u sei lee versíkulu ida de'it, hodi ita halo reflesaun iha momentu ida-ne'e. Kedua Raja-Raja, pasal 4, ayat 1 sampai 7, ha'u hili versíkulu númeru 2. Eliseu husu ba feto ne'e: Saida maka ha'u bele halo hodi ajuda ó? Fó hatene mai ha'u saida maka iha ó-nia uma. Feto ne'e hatán: Ita-boot nia atan ha'u ne'e la iha buat ida. Só de'it buli ida hodi enxe mina. Irmaun doben sira, istória ida-ne'e kapás tebes, ko'alia kona-ba feto faluk ida, feto ida ne'ebé iha oan na'in-rua. Bíblia dehan katak feto ne'e nia la'en servisu hamutuk ho Maromak nia atan naran Eliseu. Maibé mosu tempu ida katak feto ne'e nia la'en mate. I wainhira nia mate, nia husik tusan, tusan ne'ebé boot. I Bíblia dehan katak feto faluk ida-ne'e nia hanesan buka hasoru Maromak nia atan, hodi oinsá rezolve ou oinsá hetan orientasaun ruma hodi rezolve ninia problema. Iha versíkulu 1, Bíblia dehan katak wainhira feto faluk ne'e hasoru profeta Eliseu, profeta Eliseu nia hanesan, nia haree feto ne'ebá ninia situasaun, feto nia konta ninia problema hotu ba Maromak nia atan. Nia dehan: Profeta, ha'u-nia la'en uluk serve Maromak, ha'u-nia la'en uluk la'o hamutuk ho ita-boot. Maibé ha'u-nia la'en agora la iha ona. I nia husik tusan ne'ebé boot mai ha'u. I agora, ema ne'ebé ke ami debe, ema mai i sira hakarak lori ha'u-nia oan sira na'in-rua. Ha'u la tahan. Ha'u hakarak ha'u-nia oan sira hamutuk ho ha'u. I Bíblia dehan katak iha momentu ne'ebé ke nia konta ninia istória, ou ninia situasaun ba profeta, iha versíkulu 2, Bíblia dehan hanesan ne'e: Profeta Maromak nian, ou Maromak nia atan nia husu: Saida maka ita iha iha uma laran? Wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, ha'u halo meditasaun, saida maka ita iha iha ita-nia uma laran ne'ebé Maromak bele halo milagre? Feto ne'e nia hatete: Ha'u la iha buat ida, ha'u só iha de'it buli ida ho mina. Buli ki'ikoan, la boot ida, nia la iha rikusoin ne'e ida, nia la iha buat seluk ne'ebé iha valór. Nia konta ninia situasaun ba Maromak nia atan. Nia la nega ida, nia dehan: Maromak nia atan, ha'u só iha de'it buli ida hodi enxe mina, ha'u la iha buat seluk, ha'u-nia situasaun susar boot. Ha'u haree maka nia haraik an. Dala barak ita mós hakarak hetan bensaun. Ita mós hakarak hetan milagre, maibé ita hanesan, ita la haraik an, haraik Maromak nia futar ain. Entaun, hodi Maromak abensoa, hodi Maromak haraik bensaun ba ita, ita tenke haraik an. Tiago kapítulu 4, versíkulu 10, Bíblia dehan, wainhira ita haraik an iha Na'i Maromak nia prezensa, nia hanesan sei foti aas ita, nia sei grava ita, nia sei abensoa ita. Maromak gosta mak wainhira ita, ha'u, haraik an iha nia nia prezensa. Feto ne'e, nia konta ninia situasaun, nia dehan: Maromak nia atan, ha'u-nia uma la iha buat ida, ha'u-nia uma mamuk, ha'u só iha de'it buli ida ho mina. Iha versíkulu 3, haree tomak Maromak nia atan, nia fó orientasaun ida ba feto faluk ne'e. Maromak nia atan, nia fó orientasaun. I ita nu'udar Maromak nia povu, ita tenke fiar iha Na'i Maromak ninia liafuan. Dala barak ita hateke, ou ita haree, ou ita rona informasaun ne'ebé ke la hanesan Maromak ninia liafuan. I parese ke ita fó valór ba buat ne'ebé mundu nian duké Maromak nian. Wainhira ita halo orasaun ba Maromak, wainhira ita husu milagre ida, Maromak kura ha'u, Maromak abensoa ha'u, Maromak halo milagre. Maromak kura ha'u-nia feen, kura ha'u-nia oan, kura ha'u-nia apá, kura ha'u-nia amá. Ita halo orasaun. Maibé wainhira ita sai husi igreja, parese ke ita-nia fiar hanesan fraku, ou hanesan la iha. Ne'e perigozu tebetebes. Maromak nia atan, nia fó orientasaun ida ba feto faluk ne'e. Iha versíkulu 3 nia dehan: Bá hasoru viziñu sira, empresta husi sira sanan-rai. Empresta husi sira sanan-rai, i sanan-rai barak. Maromak nia atan, nia iha tujuan ida iha ninia fuan, hodi husu ba Maromak, hodi abensoa feto faluk ne'e. Maromak nia atan, pasti nia rona Maromak ko'alia ho nia, pasti nia iha konviksaun hodi dehan: Feto ne'e ninia la'en serve Maromak. Feto ne'e mós serve Maromak. Ho nune'e pasti Maromak sei abensoa feto ne'e ninia família. Povu Maromak nian, ha'u hakarak hatete ba imi iha momentu ida-ne'e. Wainhira ita serve Na'i Maromak ho ita-nia an tomak, ho ita-nia forsa tomak, Maromak pasti abensoa ita. Wainhira ita halo orasaun, wainhira ita husu milagre ba Maromak, Espíritu Santu nia vizita ita-nia fuan, i konserteza Maromak hatán ita-nia pedidu, ita-nia orasaun. Bíblia dehan maka feto faluk ne'e, nia hanesan nia sai, i nia komesa empresta sanan husi viziñu sira, ida ba ida, i ha'u komesa imajina maka nia ho mós ho ninia oan sira na'in-rua, sira dehan viziñu sira odamatan, mai halo saida, ami mai empresta sanan, ami mai empresta sanan, ami hakarak sanan barak, i sira fila fali ba sira-nia uma ho sanan-rai barak. Sira lori sanan-rai barak loos. Viziñu sira empresta ba sira, i sira, feto faluk ne'e, nia hanesan nia rona Maromak nia atan ninia orasaun. Nia rona profeta ninia pedidu. Nia rona Maromak nia atan ne'ebé dehan bá empresta. Entaun, wainhira nia rona liafuan ida-ne'e, pasti nia fiar Maromak iha tujuan hodi empresta sanan-rai mamuk sira-ne'e, pasti Maromak iha bensaun hodi fakar. Pasti Maromak iha bensaun hodi abensoa. Iha versíkulu 4, versíkulu 5, versíkulu 6, apóstolu, ou profeta Maromak nian Eliseu, bainhira nia haree iha ona sanan-rai barak, nia fó orientasaun ba feto faluk. Tama iha uma laran no taka odamatan. Wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba taka odamatan, hatudu katak hodi nia konsentrasi de'it ba Maromak nia milagre. Hatudu katak hodi nia labele fokus ba buat ne'ebé akontese iha mundu, tanba ita ema, dala barak ita igreja, dala barak pastór prega, ou dala barak ema sira kanta, maibé ita-nia hanoin sei dook. Ita-nia isin-lolon iha igreja, Maibé ita-nia isin-lolon dook husi igreja. Profeta nia dehan, taka ó odamatan, hodi nein ema ida bele atrapalla ó, hodi nein ema ida bele ganggu ó, hodi nein ema ida bele ko'alia, ou bele hakuu, ka bele hanesan, para ita labele preokupa ho buat ne'ebé akontese iha li'ur. Para ita haree milagre. I Bíblia dehan, buli ne'ebé ho mina, enkuantu nia fakar mosu mina tan, enkuantu nia enxe mosu mina tan, enkuantu nia fuin mosu barak liután. I Bíblia dehan, to'o sana-rai sira ne'ebá naresin. To'o sana-rai sira ne'ebá naresin. Ita haree povu Maromak nian. Wainhira ita fiar Maromak, wainhira ita hakbesik an Maromak, wainhira ita fiar katak Maromak atu abensoa ita, ita tenke hanesan haraik an iha Maromak nia futar lai, ita tenke entrega ita-nia an, i Maromak sei fakar ita-nia moris to'o naresin. Feto ne'e nia la nega ninia problema. Feto ne'e nia la subar ninia problema. Nia konta, nia dehan: profeta, ha'u-nia situasaun hanesan ne'e, ha'u iha de'it botir ida, ou buli ida, ho mina, maka ne'e de'it. I profeta dehan: saida mak ó iha iha uma laran? Nia dehan: ha'u iha ida-ne'e de'it. Lori bá, Maromak sei halo milagre. Ha'u hakarak husu ba ita-boot sira iha momentu ida-ne'e, saida maka ita iha hodi oferese ba Maromak? Saida maka ita iha hodi Maromak bele abensoa? Saida maka ita fiar katak Maromak bele multiplika? Iha João kapítulu 4, versíkulu 23, Bíblia dehan, maka Maromak buka adoradór sira. Maromak la buka ema riku. Maromak la buka ema ne'ebé ke iha karreta ou iha rikusoin. Maromak la buka ema ne'ebé ke iha lojas barak, ou motór barak. Maromak buka adoradór. Wainhira ita adora, wainhira ha'u adora, aleluia, Maromak nia abensoa ita. Wainhira ita adora Na'i Maromak, Maromak enxe ita, Maromak fakar ninia bensaun mai iha ita. Wainhira ita adora, Espíritu Santu nia kona ita-nia moris. Wainhira ita adora, Maromak haruka anju sira hodi abensoa ita, to'o ita-nia moris sai naresin. Bíblia dehan katak feto ida-ne'e, wainhira nia halo tuir Maromak nia atan ninian, ninia orientasaun ninian, nia fuan mosu milagres, sana-rai ne'ebé nia empresta, sana-rai maluk sira. Bíblia dehan, to'o nakonu hotu, nein ida maluk mosu milagre tanba sá? Tanba nia fiar iha Maromak nia atan, nia liafuan. Ba ita-boot ne'ebé ke akompaña transmisaun ida-ne'e, ha'u hakarak hatete ba ita-boot, saida maka ita iha hodi oferese ba Maromak? Saida maka ita iha hodi fó ba Aman Maromak? I com certeza, se ita fó ita-nia família, se ita fó ita-nia moris, ita-nia fuan, se ita fó ita-nia umakain tomak, se ita fó ita-nia adorasaun, se ita fó ita-nia rikusoin, Maromak sei abensoa. Depois tuirmai, iha versíkulu 6, versíkulu 7, Bíblia dehan, profeta Maromak nian ne'e hatete ba feto faluk ne'e: Ita haree took, ó-nia sana-rai sira-ne'e nakonu, agora selu bafaan no selu ita-nia tusan. Maromak nia atan hato'o informasaun ba feto faluk ne'e: Balu ita bafaan no selu ita-nia tusan. Resin sira-ne'e ita uza hodi ita bele moris ho ó-nia oan sira. Wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, Maromak nia atan hanesan nia ko'alia maka'as hodi feto faluk ne'e ba nia selu ninia tusan. Para saida? Hodi nia bele iha liberdade, hodi nein ema ida Bá selu ó-nia tusan para ita sai livre. Para ne'e ita bele akuza ita, ne'e mak importante ita kristaun, antes. Ne'e mak importante ita kristaun, selu, sai justu, hodi ita la'o tusan, ne'e mak ita bele ko'alia. Mezmu ke ita deba, ita fiar katak loron ida ita sei selu. Maromak nia atan, nia haruka, nia feto ne'e nia selu hodi nia iha liberdade. Moris livre. Feto ne'ebá nia tenke selu hodi nia hetan fila fali ninia respeitu, ninia dignidade. Iha ema barak ne'ebé sosa, dehan katak atu selu la selu. Iha ema balu ne'ebé empresta, dehan katak atu fó fila nunka fó fila. Entaun hanesan ema sai atan ba tusan. Ema hanesan la iha ona respeitu, lakon dignidade, lakon morál, tanba lakon onra ninia kompromisu. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak dehan, Maromak nia atan haruka nia selu ninia tusan, hodi ema bele haree nia i gaba Aman Maromak. Ha? Gaba Aman Maromak. Ita haree to'ok povu Maromak nian. Feto ne'ebá wainhira nia hasoru Maromak nia atan nia dehan: Ha'u-nia kaben uluk la'o hamutuk ho ó. Serve ba Maromak ne'ebé ó tuir. Hanesan ha'u mós hamta'uk ba Maromak. Hatudu katak feto faluk ne'e, ne'ebé ohin ha'u ko'alia, nia mós hamta'uk ba Maromak. Nia mós fiar ba Maromak. Ema hotu, komunidade hotu hatene katak feto ne'e tuir Maromak. Ne'e mak Maromak nia atan nia dehan: Bá selu ó-nia tusan. I wainhira ó selu, ó sai livre, ó iha liberdade, ema sei respeita ó, ó iha dignidade, i no mós ema sei gaba ita-nia Aman Maromak. Mateus kapítulu 5, versíkulu 16. Hatudu imi-nia naroman, ita-nia naroman, iha ema sira-nia oin. Hodi sira haree maka Maromak hela iha ita. I sira sei gaba, sira sei basa liman, sira sei onra ita-nia Aman Maromak. Kisah Para Rasul, kapítulu 1, versíkulu 26, Bíblia dehan maka iha Antiokia, ou Antiokia, ba dala uluk sira bolu disípulu sira nu'udar kristaun. Entaun, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira nu'udar kristaun. Mai ita sai justu. Mai ita sai loos. Mai ita hanesan, se karik ita enfrenta problema, se karik ita enfrenta tusan, se karik ita hasoru difikuldades, halo orasaun: Maromak, ha'u iha ida-ne'e de'it, halo milagre ba. I wainhira Maromak halo milagre, com certeza, wainhira ita di'ak, bá onra ó-nia kompromisu. Bá onra ó-nia kompromisu. Se ita sosa, bá selu. Se ita empresta, fó fila, sai justu, tanba ema sei haree maka Kristu Jesus hela iha ita. I ha'u hakarak halo orasaun ba ita iha momentu ida-ne'e. Ba ita-boot ne'ebé ke rona pregasaun ida-ne'e. Ba ita-boot ne'ebé ke asiste pregasaun ida-ne'e. Bíblia dehan feto faluk ida-ne'e nia iha tusan ida ne'ebé ke boot. I ema mai hodi hanesan lori feto ne'e ninia oan sira na'in-rua hodi sai atan. Maibé nia buka Maromak nia atan. Nia buka Maromak, nia dehan: Ha'u-nia kaben uluk serve ba ó. Ha'u-nia kaben uluk serve Maromak. Hanesan ha'u mós hamta'uk ba ó, ba Maromak. Ha'u fiar Maromak mós bele muda, bele halo milagre. I hanesan mós, saida mak ita iha hodi oferese ba Maromak? Oferese ba Maromak ó-nia família. Dehan: Maromak, simu ha'u-nia família, abensoa ha'u-nia família. Dehan ba Maromak: Maromak, ha'u oferese ha'u-nia business. Hatudu ba Maromak: Maromak, sai na'i ba ha'u-nia business, sai na'i ba ha'u-nia rikusoin, sai na'i ba ha'u-nia família, sai na'i ba ha'u-nia moris. Wainhira ita entrega ita-nia moris, com certeza, mezmu ke ita enfrenta problemas, mezmu ke ita hasoru difikuldades, com certeza, ita-nia moris sei sai oin-seluk liu. Ha'u hakarak halo orasaun ba ita-boot sira iha momentu ida-ne'e. Maromak, Maromak ne'ebé poderozu, Maromak ne'ebé kriadór. Istória ida-ne'e kapás tebes, Señór. Ha'u hakarak halo orasaun ba ema ida-ne'e ne'ebé ke akompaña, Señór, mensajen ida-ne'e. Muda ema ne'e nia moris. Señór, hodi ema ida-ne'e bele fó ba Ita-Boot buat ne'ebé nia iha. Ki'ikoan, mezmu ke ki'ikoan, mezmu ke simples liu, nia oferese ba Ita-Boot agora. Maromak, halo mudansa iha ninia moris agora. Hodi Jesus nia naran. Amen. Maromak nia dame, Maromak nia grasa, komuñaun no konsolasaun Espíritu Santu nian sei hamutuk ho ita. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun i shalom.